Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang kamay na mitlugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. The grand horizon, 500 years of faith, grateful today. we bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow the drop of blood to be shed if we can solve this problem peacefully.
King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging kupusanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At syuko po ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa. Good morning, brothers and sisters. Let us include on our prayers for the thanksgiving and intention of the following, together with their families. Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Chito and Irene Between, Lilia Perez, Vine and Oscar Zita Sate, Lynn Itsuka, Natividad Alonso, Jomay, Iris, and Enzo Sagmit, Magdalena Sieta Sate, Josie Santillana, Di Malanta family, Between family, Sagmit family, Aurora Domingo, Francisco Domingo Jr., Rosel Freddy Proilan, Pritz Ros Domingo, Elena Castro, Irene Cruz, Roy and Remy Between, Aurora and Turla, Jessie and Cathy Rodriguez, Jade, Charn, Junjun and MJ, Susette Garcia, Vicente David, Hill and Alma Alena, Mary Grace David, Poyaon Fajardo family, Carolina Manava, Alan and Cathy Parico, Halding John Capili, Lucy Sunglao, JC, JR, JP Mendoza, Tony Mercado, Jin Sian, Malig Calma family, Willie and Tess Payoan, Christine Joy Payoan, Orlando Fajardo, Belen Mangyo, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelit Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sabno, Rom Nico and Erlinda Halili, Magtuloy family,
Marita and Lito Paule, Iris Sagmit, John Benedict Between, Ira Joan Between, Almario Sikat family, Dennis Kayanan, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April Jan Marini Kayanan, Anika and Aliana Kayanan, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Junior and Jonah Cancio, Conchita Angeles, James Owen David, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Sikat, Franz Aldrin, Nina Arian and Neil Joshua, George and Pat Torres, Joseph Mary Hazel, E.J. Valentino, Joseph Emilu, Ethan D. Giacomo, Mike Melody Gabriel, Micaela Yang, Ray Christian Paulo, Rosalind May, J.J. Charmaine, Mark, Jenny and Sky Between, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Arcel and Sangrila Gilas, Francilene Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Leynar Vitug, Christine Buwan, Eliser Erickson and Edmond Ramos, Brian Datu, Dante and Lani Serrano, Jason and J.R. Chua, Jan Brian Lopez, Christian Malyari, Gerald Larves, Joanne Parico, Rivera family, Noel and Teresa Flores, Iris and Risa Pasha, Richard and Lovely Pasha, Ricardo Jr. and Candy Pasha, Romnil and Francia Pasha, Ricardo and Estrelita Pasha, Nonoy Evangelista, Tomasa Bolus, Vincent and Joan Tea, Laksamana family, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Stephanie Marie Ebuen, Red and Janice David, Rebecca Rio and Joy Garcia, Paul Vincent David, Louis Martin David, Frandy Yuson, Maria Aurora and Belia Yuson, Charmaine David, Larry Joyce Maglalang. Also, we include in our prayers the speedy recovery of the following: Estrelita Soriano, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguilus, Nancy Furigay, Herminio and Eric Manialak, Marcel Cuenco, Orit Obstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mizzetti, Kate Villa, Irvin Jan Musngi, Joseph Gozum, Princess Serrano, Henedina Bituin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Zavilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Thelma Rodriguez, Fe Bitanga, Gloria Felipe, Crisanto Ducut, Felix Dizon, Gloria Dizon,
Francisco Di Malanta Jr., Danilo Di Malanta, Irene Bituin, Roberto Alonzo, Magdalena Zeta Sate, Vine Zeta Sate, Lolita Tantenco, Danilo Dizon, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Richie Rivera, Connie Esguera, Ising Romero, Analisa Vitug, Marcela Gamboa, Vicente and Juanita Regala, Catalina David, Romeo Manabat, Marcelo Datu Jr., Irene Kiambao, Tina David, Sitang Santiago, Randolph Iray, Jen Ferrer, Lara Cortez, Edgar Garcia, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Frederick Castro, Leo and Bel Sitcharing, Ricky Lusong, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romel Marcelo, Esther Nakpil, Jill Bourdois, Cristina Prado, Prolan and Ivy Dizon, Jeremy Daisy Jose, Mary Claire Ocampo, Edgy Tantenco, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Reynaldo Regala, Aurora Teng, Arian May Tolentino, Eliseo and Laura Medina, Vicente and Juanita Regala, Mary Ann David, Lara Cortez, Catherine Reyes, Liza Matias, Raul and Greg Bituin, Milagros Bituin, Jobert Gozum, Paul Christopher Pineda, Presentacion Calma, Lina Angeles, Renato Vitug, Raymond Cabalia, Cherry Cruz, Rowena Manlutak, Betty Romero, Amado and Purisma Kapati, Lea Nakpil, Ronnie Kayanan, Remigio Musni, Boy Ritis, Bobet Salonga, Karing Gozum. For the eternal repose of our soul of Feliciano Garcia, Guadalupe, Manlutak, Emerson, Virginia Rivera, Hilario, Carmen, Lourdes, Jose, Reynaldo, Nati, Conrado, Natividad, Amalia, Leonora, Augustin, Martin, Brido, Elena, Edwin, Evelyn, Cecilia, Generoso Cortez, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes,